Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil 'aliim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, para penonton dan pendengar yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, marilah pertamanya kita sentiasa merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan hidayahnya, masih lagi dapat kita meneruskan kehidupan ini dalam keadaan ingin berbuat kebaikan dan diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat kita melakukan ibadah dan ketaatan. Dan mudah-mudahan pertemuan kita pada malam yang berbahagia ini juga menjadi suatu yang menambahkan kebaikan dan amalan. Kemudiannya menjadi sesuatu yang menambahkan lagi keberkatan pada usia dan kehidupan. Dan mudah-mudahan dengannya juga akan menambahkan keredaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala buat kita semua. Dalam keadaan dan suasana sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tentu banyak yang kita fikirkan, banyak yang kita risaukan, banyak yang kita runsingkan tentang keadaan diri kita sendiri, tentang anak isteri dan keluarga kita. Mungkin kita risau tentang ekonomi, tentang pendapatan kita. Dan semuanya itu adalah lumrah dan fitrah kita sebagai seorang manusia. Namun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang paling patut untuk kita fikirkan, untuk kita perhatikan, malah untuk kita risau dan bimbangkan, tidak lain dan tidak bukan, ialah perkara yang paling utama dalam kehidupan kita ini, iaitulah agama. Apatah lagi memang kita sedang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam fasa yang disebut sebagai akhir zaman ini. Akhir zaman yang syarat dengan berbagai-bagai fitnah. Fitnah yang disebutkan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak disebutkan di dalam Kitabul Fitan, Babul Fitan. Itulah fitnah yang merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan ujian yang dalam bentuk fizikal dan kebendaan. Bukan yang menyentuh soal diri, keluarga, harta benda seperti yang kita sebutkan tadi, tuan-tuan sekalian. Tetapi fitnah yang dimaksudkan ini ialah fitnah yang berkaitan langsung dengan agama, yang berkaitan langsung dengan iman kita. Dan kerana begitu pentingnya soal agama ini kita perhatikan, tuan-tuan sekalian, sehingga di sana ada hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Baginda SAW pernah bersabda, yakni dalam bentuk doanya, yang mungkin pernah dan selalu juga kita doakan ataupun aminkannya, tuan-tuan sekalian. Nabi berdoa, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Yang maknanya, ya Allah, perbaikilah akan agamaku. Dini, perbaikilah ya Allah akan agamaku yang ia itu adalah ismatu amri. Ismah ini, tuan-tuan sekalian, para ulama menafsirkan sebagai benteng. Ismah itu adalah benteng, ataupun ismah itulah yang menjaga dan memelihara amri, yakni segala urusanku. Maknanya apa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Maknanya agama itu disebut oleh ulama sebagai hafizun li jami'il umur. Fa inna ad-din hafizun li jami'il umur. Kerana sesungguhnya agama itulah yang sebenar-benarnya menjaga seluruh urusan kehidupan kita. Fa in fasada dinuhu fasadat jami'u umurih. Dan apabila rosaknya agama seseorang itu, maka sebenarnya akan menjadi rosaklah seluruh urusan kehidupannya. Wa khaba wa hasira fi ghaibatihi wa hudurih. Maka akan menjadi celaka dan rugilah dia
sama ada ketika ketiadaannya, pada keadaan ghaib dan hadirnya, wa khazlihi wa sururih, sama ada ketika dia dilanda dengan sedih, duka cita ataupun dengan gembira. Inilah tuan-tuan sekalian soal agama yang Nabi SAW menjadikannya sebagai keutamaan, yang kemudian daripada itu baru baginda berdoa dengan sambungannya, wa aslih li dunyana allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Barulah Nabi kata kemudian, ya Allah, perbaikilah akan urusan-urusan duniaku, kerana itulah tempat kehidupanku, dan perbaikilah ya Allah akan urusan akhiratku, kerana itulah tempat kembaliku. Tapi semuanya itu tuan-tuan sekalian bermula dengan urusan agama, dan dari agama itulah apabila baiknya akan menjadi baik segala-galanya yang ada pada manusia, sama ada pada kehidupan agamanya ataupun pada kehidupan dunianya ataupun pada kehidupan akhiratnya. Jadi ini yang kita nak jaga tuan-tuan sekalian. Ada orang dia nak jaga rambut dia jangan sampai beruban mungkin. Ada orang nak jaga kulit dia jangan sampai berkedut. Ada orang nak jaga tubuh badan dia, tak mahu sakit-sakit, nak jaga keluarganya biar selalu sentiasa selamat. Dia jaga hartanya supaya jangan hilang, jangan berkurang. Tapi bagaimana tuan-tuan sekalian ingatan kita, keprihatinan kita untuk menjaga satu nikmat yang jauh lebih besar, malah yang jauh lebih penting daripada segala-galanya itu, iaitulah nikmat agama. Maka inilah yang insya-Allah akan kita bicarakan, yang akan kita bincangkan dengan tajuk yang mungkin boleh kita sebut sebagai bagaimana memelihara agama di akhir zaman. Memelihara agama di akhir zaman, yakni akhir zaman yang kita sebut tadi, yang penuh dengan berbagai-bagai fitnah ini. Jadi insya-Allah mungkin pada kesempatan ini, dan jika ada kesempatan-kesempatan yang berikutnya, kita akan bahagikan tajuk ini kepada 5 usaha yang insya-Allah mudah-mudahan dapat kita lakukan untuk menjaga agama kita ini. Yang pertamanya ialah menjaga iman dan meneguhkan tauhid. Itu yang akan kita bincangkan insya-Allah pada malam ini. Dan yang keduanya untuk memelihara agama tuan-tuan sekalian ialah dengan beriltizam dengan ibadah-ibadah dan malah berusaha untuk menambahkannya. Kemudian yang ketiga ialah usaha menjauhkan diri supaya tidak terlibat dengan perkara-perkara dosa ataupun perkara-perkara yang membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya ialah usaha yang insya-Allah Allah izinkan pada kita untuk kita sentiasa menambah ilmu dan kefahaman terhadap agama. Itu usaha tuan-tuan sekalian untuk menjaga agama. Dan kemudiannya yang kelimanya ialah dengan cara mendekati para ulama dan bergaul dengan orang-orang yang saleh. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Perkara pertama yang kita sebutkan tadi untuk memelihara agama ialah menjaga iman. Jadi dalam agama ni tuan-tuan ada banyak bahagian dan pecahannya. Tapi yang pertamanya ialah yang berkaitan dan yang bersangkutan dengan iman. Iman sebagaimana yang kita faham, maknanya ialah kepercayaan. Tetapi iman dalam agama ini bukan sekadar percaya. Kepercayaan yang malah sampai kepada menjadi sebuah keyakinan. Itu yang nama ataupun itu yang dimaksudkan dengan iman, tuan-tuan sekalian. Jadi iman inilah tuan-tuan sekalian yang harus kita perhati juga. Iman yang telah ada dalam diri inilah yang kita nak semak, yang nak kita perkemaskan tuan-tuan sekalian. Iman ni dah ada, bukan kita nak cari lagi. Allah dah beri dah ada dah dalam diri kita. Sebab itulah dalam pengajian tauhid kita, dalam i'tiqad kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, disebutkan al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan berkurang. Yazidu bi ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Iman itu bertambah dengan ketaatan dan iman itu akan berkurang dengan maksiat, yakni dengan durhaka. Ini iman tuan sekalian. Yang saya sebut tadi kita dah ada dah. Tapi bagaimana iman kita? Orang kata gini, apa khabar imanmu? Kan? Jadi mana iman kita tu di mana sekarang ni? Pada tahap mana iman kita sekarang ni tuan-tuan sekalian? Sedang bertambah ataupun telah berkurang? Allahu Akbar. Itu yang seharusnya kita perhatikan. Sebab itu iman ini berkait dengan amalan, berkait dengan apa yang kita lakukan. Sebuah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, junjungan kita SAW telah bersabda, al-imanu bid'un wa sab'una
au bid'un wa sittuna syu'bah. Maknanya iman itu ada lebih 70 atau lebih 60 syu'bahnya, cabangnya. Yang nama iman tu, yang boleh membawa kepada iman itu, yang akan menokok, menambah, memperhebat, memperkemaskan iman itu, banyak perkaranya tuan-tuan sekalian. Lalu Nabi kata fa afdaluha la ilaha illallah. Yang paling afdal, yang paling tinggi daripada iman itu ialah la ilaha illallah. Bukan sekadar ucapannya, tetapi penghayatan tauhidnya tuan-tuan sekalian. Kemudian wa adnaha, sehinggalah kepada yang paling rendah tetapi masih berkait dengan iman, ialah imatatul adza 'anit tariq, ialah menjauhkan apa-apa yang menyakiti daripada jalanan. Kemudian Nabi sambung lagi, wal haya'u syu'batun minal iman, muttafaqun alaih. Dan sifat malu itu juga adalah satu cabang daripada iman. Jadi pada hadis ni, walaupun disebut tadi 60 lebih, 70 lebih, tapi ada 3 yang Nabi sebut. Satu, la ilaha illallah. Yang keduanya ialah menjauhkan apa yang menyakiti di jalanan, dan yang ketiganya ialah sifat malu. Jadi ketiga-tiga ini menggambarkan, pertama ialah ucapan. Bila la ilaha illallah itu hanya sekadar ucapan, ungkapan kalimatut tauhid, itu memberi kesan yang besar pada iman. Imatatul adza 'anit tariq itu maknanya itu amalan, itu perbuatan. Ada perbuatan, ada apa yang kita lakukan, yang kita kerjakan, itu juga boleh menambah iman. Dan yang ketiganya al-haya'u, Nabi kata tadi, sifat malu ini sifat yang berkaitan dan yang menyentuh dengan hati. Jadi maknanya sama ada perkataan, sama ada perbuatan, malah sama ada sifat-sifat hati, semuanya itu masih dapat berkait dengan iman. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk menambahkan iman ini, untuk meneguhkan iman kita ini, tuan sekalian, perlu ada usaha yang kita lakukan. Bukan kita berangan. Hatta kalau kita ada ilmu sahaja pun, tanpa kita melakukan sesuatu, mungkin iman kita pun tak ke mana juga. Jadi sebab itu ulama kata iman ni nak diperteguhkan, nak ditambah. Kalau ditambah-tambah tu maknanya semakin banyak, semakin besar. Laksana gunung, kata ulama. Yang semakin besar gunung itu, tentulah semakin teguh, semakin kokoh keadaannya. Jadi iman kita pun gitu. Bila kecil, mengurang, menipis itu, mana iman kita akan jadi lemah. Iman kita akan jadi lemah. Ini menjadi satu yang tentunya merosakkan agama. Dan bila telah menjadi lemah dan rosaknya agama, itu yang kita sebutkan tadi, maka kehidupannya, seluruh urusan kehidupannya akan menjadi rosak juga. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk memberikan kekuatan kepada kehidupan kita ini, maka inilah yang kita perlukan. Sebab itu iman ini adalah satu kekuatan sebenarnya, kekuatan untuk kita mengharungi kehidupan. Kita perlu kekuatan ini tuan-tuan sekalian untuk menghadapi segala macam yang tentunya ujian yang akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam sirah junjungan mulia kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun kita perhatikan, tentunya dengan jelas menunjukkan pada kita bahawa daripada awal hingga akhirnya, kekuatan apa yang Nabi ada, kekuatan apa yang ada bersama para sahabat, sehingga begitu hebat mereka memikul dan membawa agama ini. Tak lain dan tak bukan tuan-tuan, walaupun ada kekuatan-kekuatan yang lain, adalah kekuatan bilangannya, adalah kekuatan hartanya, tetapi kekuatan yang paling besar sekali ialah kekuatan iman. Suatu hatta bila kita teringat kisah junjungan kita sallallahu alaihi wasallam yang baru memulakan perjalanan hijrahnya bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, ketika berada di gua Sur itu tuan sekalian, apa kata azimat Rasulullah kepada Abu Bakar yang sedang takut, yang sedang bimbang, yang sedang melihat kaki-kaki musuh di atas gua itu? Rasulullah kata, la tahzan innallaha ma'ana. La tahzan, jangan kau takut, jangan sedih wahai Abu Bakar, innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama-sama kita. Innallaha ma'ana itu adalah sebuah keyakinan. Itu yang kita namakan iman. Iman itu yang memberikan ketenangan kembali kepada Abu Bakar. Iman itu yang memberikan kekuatan kepada Abu Bakar untuk meneruskan perjalanan dan perjuangannya bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda menghadapi peperangan. Ya tuan-tuan sekalian, apa yang mereka katakan ketika musuh telah mengepung mereka, ketika bilangan musuh yang jauh berkali ganda lebih banyak daripada mereka. Dan Al-Quran menyebutkan qalu, maka keadaan itu
hanya menjadikan mereka berkata hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mereka berkata cukuplah bagi kami Allah Subhanahu wa taala sebagai penolong dan pelindung. Allahu akbar. Tuan-tuan, ketika orang munafik kata habislah kamu dicincang oleh orang-orang kafir, macam mana kamu nak melawan orang kafir? Tuan-tuan sekalian, mereka datang dengan kekuatan yang begitu sekali, dengan semangat membalas dendam dan seumpamanya. Mereka kata hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah. Mereka kata kami ada Allah dan cukuplah kami Allah Subhanahu wa taala itu sebagai sebaik-baik pelindung kami. Allahu akbar. Itu yang kita namakan iman. Itu yang kita sebutkan tadi, terbukti bahawa iman yang terbina dalam diri seseorang itulah yang membina kekuatan kepada dirinya. Jadi tuan-tuan sekalian, ini yang memang terutamanya lah pada saat dan ketika ini, tuan-tuan sekalian, yang semua orang perlu ketenangan. Kita perlu ketenangan menghadapi ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada ungkapan hari ini, aman dengan iman. Aman mana yang kita nak? Dunia dah tak aman dah, tuan-tuan sekalian. Depan pintu rumah kita pun dah macam-macam perkara buruk yang boleh berlaku. Tapi insya-Allah kita akan merasa aman sahaja. Kita akan menyerah segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa taala atas iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah iman yang akan menjadikan kita tidak pernah akan berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Walau apa pun yang menimpa, yang melanda kita, tapi kita tak pernah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala yang maha luas itu. Dengan iman itulah menjadikan kita dapat memiliki sifat sabar, dapat mengharapkan segala hikmah daripada ujian-ujian yang sedang kita lakukan ini, daripada ujian-ujian yang sedang ditimpakan kepada kita ini dalam bentuk musibah yang berbagai-bagai. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, jadi bagaimana kita nak menambahkan iman ini tuan-tuan sekalian? Kita kata kita ada iman dah, cuma kita nak tambah, kita nak kuatkan, kita nak teguhkan. Maka di sana para ulama telah memberikan beberapa cadangan kepada kita. Antaranya tuan-tuan sekalian, untuk menambah dan meneguhkan iman ini, antara cara yang mudahnya lah yang dapat kita lakukan ialah selalu mendengar dan merenung akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat Allah, ini ayat Allah tu bukan sebarang tuan-tuan sekalian, bukan sebarang. Pada setiap patah daripada ayat Allah Subhanahu wa taala itu beriring dengannya akan iman. Dan padanya tuan-tuan sekalian, ketika sama ada membacanya atau hatta mendengarnya sahaja tuan-tuan sekalian, itu pun antara guna dan manfaatnya ialah untuk menambahkan iman. Sebab itu kita yakin pada ayat Allah itu, pada Al-Quran Allah itu ada nurnya, ada rahmahnya, ada sakinahnya yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita runsing, bila kita risau, bila kita takut, bila kita bimbang, maka inilah caranya tuan-tuan sekalian, tak lain dan tak bukan merapatkan diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan ayat-ayat sucinya. Sebab itu kita nak dengar cakap manusia. Kalau kita dengar cakap manusia, mungkin tambah risau kita, tambah bimbang kita, tambah takut kita. Jadi cara macam mana? Kita dengar ayat Allah, kita dengar kalam Allah, kerana di situlah ada ketenangan dan kekuatan yang kita harapkan. Kan di situ ada panduan, kerana di situ ada peringatan-peringatan Allah Subhanahu wa taala yang memang sangat berguna untuk kita. Iaitu pada ayat 2 daripada surah Al-Anfal, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Allah kata, innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sebab Allah kata, hanya saja orang-orang yang benar-benar beriman itu ialah sifatnya idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Apabila disebut ataupun diingatkan mereka akan Allah, menjadi gemetar hatinya, terkesan. Orang beriman tu, imannya itu akan menjadikan dia berasa terkesan dengan hatta Allah. Yang kedua yang berkait dengan apa yang kita sebut tadi ialah wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan apabila dibacakan kepada mereka akan ayat-ayat Allah, nyata jelas Allah kata zadatuhum imana, nescaya bertambahlah. Nescaya bertambahlah iman mereka. Mereka beriman dah. Sebab itu mereka baca Quran. Mereka beriman lah, sebab itu mereka dengar Al-Quran.
Maka dengan dengar dan dibacakan Al-Quran itu akan bertambah iman mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Itu kita kata. Bila bertambah iman, maka mereka akan jadi orang-orang yang bertawakal, menyerah diri dan segala urusan hidupnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu antara yang perlu kita lakukan. Kemudian yang kedua, secara ringkasnya tuan-tuan sekalian, antara usaha untuk menambahkan iman kita juga, kata ulama, ialah melihat, merenung dan berfikir akan alam Allah Subhanahu wa taala. Ini alam Allah ciptakan ni bukan sia-sia, bukan percuma tuan-tuan sekalian. Bukan untuk kita perhatikan berseronok-seronok saja, tapi alam itu segala-galanya. Alam ni makna kullu ma siwallah, semua yang selain daripada Allah. Alam ni maknanya apa yang Allah buat, apa yang Allah jadikan, apa yang Allah ciptakan. Yang kita sebut hari ni apa? Peristiwa. Yang kita sebut hari ni fenomena. Yang kita sebut hari ni apa? Pergantian musim dan sebagainya. Semuanya itu alam. Dan alam itu untuk menjadi bahan renung kita sebagai ayat-ayat tuan-tuan sekalian yang menampakkan kita, memperlihatkan kita kepada penciptanya, kepada yang mengaturnya, iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itu pun akan menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pandang ni tuan-tuan, pandang alam ni, pandang dengan hati seorang hamba. Pandang alam. Hari ni kita tengok hujan yang tiba-tiba turun, air banjir yang naik secara tiba-tiba, tuan-tuan sekalian. Allahu akbar. Ini siapa yang buatnya kalau tidak Allah Subhanahu wa taala? Siapa yang inginkannya? Tak ada orang ingin, tapi berlaku juga. Lalu itu sebagai tanda dan bukti betapa di sana ada Allah Subhanahu wa taala yang menguasai alam ini, yang memperlakukan alam ini dengan kehendaknya dan dengan kuasanya. Yang tentu itu akan menambahkan kehambaan kita kepada Allah, yang sekaligus akan menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudiannya kata ulama, dengan itu maka kita harus pula iman yang tadi kita ada, yang telah kita usaha untuk kita tambah tadi tuan-tuan sekalian, keyakinan itu hendaklah kita terjemahkan melalui amalan dan perbuatan kita. Hendaklah kita tunjukkan tuan-tuan sekalian, buktikan dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita beriman pada Allah, tentu kita mesti jadi hamba Allah. Tentu kita takut kepada kemurkaan Allah. Tentu kita mesti berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita menjaga diri dan kehidupan kita supaya sesuai dengan petunjuk dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada amal-amal ketaatan itu pun balik semula akan menambahkan dan meneguhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, boleh kita katakan mungkin pada peringkat ini, bawalah semuanya kepada Allah. Bawa semuanya kepada Allah. Allahu akbar. Tuan-tuan, kita mesti insaf untuk begitu. Bawa semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang bawa sesudah daripada iman itu, yang kita sebut tadi, untuk mengukuhkan tauhid kita pada Allah Subhanahu wa taala. Ini kita balik dari pasal apa ni? Pasal apa kita nak kuatkan iman? Pasal apa kita nak kukuhkan tauhid kita pada Allah ni? Sebab kita nak jaga agama. Kita nak pelihara agama di waktu yang sangat meruncing, di tengah-tengah fitnah yang membadai di akhir zaman ini, tuan-tuan sekalian. Jadi kita kena teguhkan tauhid kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan membawa semuanya, diri kita, kehidupan kita, apa yang berlaku pada kita, apa yang berlaku pada alam ini, semuanya dibawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada apa pun yang ada pada kita, yang masih ada pada kita, sebenarnya banyak lagi dari nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita nak bawa pada Allah? Pertama, bawa pada Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah kata tidak ada satu nikmat pun bersama-sama dengan kamu, melainkan semuanya daripada Allah. Itu saya kata nak bawa semua pada Allah. Hari ini kita segar lagi, sihat lagi, hidup lagi, Allah beri kekuatan lagi, ya. Ada lagi akses untuk beronline seperti ini, tuan-tuan. Allah, itu semua nikmat. Nikmat siapa? Nikmat Allah. Bawa semuanya pada Allah, baru kita jadi orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga apapun musibah yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, pulangkan semuanya kepada takdir Allah, kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Yang itu berlaku hanya kerana dengan kehendak dan dengan ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita ditimpa musibah seperti ini, tuan-tuan sekalian, satu perkara yang kita kena ingatkan diri kita dan saudara-saudara kita, tuan-tuan, hendaklah kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala.
Tuan-tuan sekalian. Oh, dapat nikmat kita seronok, kita gembira, kita syukur, kita belanja orang, kita buat doa selamat. Ketika ditimpa musibah, tuan-tuan sekalian, takkan kita lupa Allah, takkan kita salahkan Allah, tuan-tuan sekalian. Masih sifat orang beriman, masih sifat seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala itu, hatta ketika diuji dengan sebesar manapun musibah, dia tetap berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita wiridkan setiap pagi, setiap petang, kita kata raditu billahi rabba, raditu billahi rabba, raditu billahi rabba. Aku redha Allah sebagai Tuhan. Apa maknanya? Kalau kita redha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, maka redhalah kita atas segala apa pun yang dilakukan, yang ditentukan, yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada baik ataupun buruknya, sama ada nikmat ataupun musibah yang ditimpakan kepada kita, tuan-tuan sekalian. Jadi dalam keadaan begitu, janganlah keluh kesah kita lebih banyak daripada sabar kita. Janganlah ketika Allah Subhanahu wa taala menimpakan musibah pada kita, maka merungut kita lebih banyak daripada istighfar kita. Kan? Patutnya banyak istighfar, bahkan banyak berungut, tuan-tuan sekalian. Allahu akbar. Kita teringat satu kisah yang pernah kita sebutkan dulu, tuan-tuan sekalian, apa yang berlaku pada Rabi'atul Adawiyah, waliullah yang mulia ini, tuan-tuan sekalian. Ketika satu hari dia melihat seorang lelaki berjalan di jalanan dalam keadaan melilit kepalanya. Maknanya kerana apa? Kerana dia tengah sakit kepala, dia tengah demam ke begitulah, maka dibalut kepalanya di jalan di tengah-tengah orang ramai. Maka lalu ditegur oleh Rabi'atul Adawiyah. Rabi'ah kata apa? Adakah engkau ingin melihatkan kepada manusia bahawa Allah telah tidak berbuat baik kepadamu? Pasal apa ni? Pasal apa kau nak tunjuk? Tahulah engkau sakit, tahulah engkau sedang diuji oleh Allah. Tapi hati seorang wali ni, tuan-tuan, jangan sampai engkau tunjuk macam ni, seolah-olah kau nak kata Allah tengah beri aku sakit ni. Allahu akbar. Kau nak beritahu orang, kau nak iklankan orang. Nah, kita pun begitu juga, tuan-tuan, biarlah kita mengadu sendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat nikmat Allah pun kita tak pernah iklan kat orang. Kita tak pernah tunjukkan syukur kita, tuan-tuan sekalian. Bila Allah uji sekali-sekala, sikit-sikit, maka macam-macam yang kita tunjukkan. Itu malah dianggap, tuan-tuan sekalian, tidak beradab, tidak berbaik sangka dia dengan ujian dan musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu jugalah kalau nikmat kita bersyukur, kalau musibah kita redha dan bersabar. Maka begitu juga yang kita kata semuanya kita nak pulang pada Allah. Semua kita nak pulang pada Allah. Hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah. Maka segala urusan kita, segala urusan hidup kita, maka semuanya pun kita gantung dan kita sandarkan kepada Allah. Ini urusan kita ni. Ini urusan kita dengan manusia ni. Ini masalah hidup kita ni, masalah cari rezeki, masalah urus keluarga dan sebagainya lah, tuan sekalian. Tapi orang beriman yang nak kata-kata dipulangkan, kaitkan semuanya pada Allah, maka semua urusan itu masih lagi sandarannya, masih lagi pergantungannya, tawakalnya yang kita sebut dalam istilah agama kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu begitulah, bila semua urusannya dia bertawakal pada Allah, maka demikianlah seluruh amalannya maka diikhlaskan juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita nak sebut tadi apa? Semua kita berusaha, kita cuba, kita berusaha, kita latih diri untuk bawa semuanya Allah, kepada Allah, kepada Allah dan kepada Allah. Itu yang sebenarnya rahsia yang diajar kepada kita, antara yang diajar kepada kita di dalam solat kita. Ketika kita qiyam, berdirilah, tegak berdiri. Ketika kita rukuk, kita tertunduk rukuk. Ketika kita sujud, tersungkur sujud. Ketika kita duduk, terduduk kita, tuan-tuan. Itu macam kehidupan kita ni, itu roda kehidupan kita. Ketika kita bangkit berdiri kembali, semuanya itu apa? Kita iringi dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berdiri ke kita, Allahu Akbar. Tertunduk ke kita, Allahu Akbar. Tersungkur kita pun Allahu Akbar. Terduduk kita, Allahu Akbar. Bangkit berdiri kembali kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini itu jadi ini solat kita, itu yang diajar kepada kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tiap-tiap hari kita ungkap tu, tapi itulah kita nak latih diri kita menghayatinya. Macam mana nak kita kata ni, hidup aku semuanya untuk Allah,
hatta mati aku Tuhan. Maknanya daripada hidup seluruhnya sampai mati aku, semuanya adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Betul, untuk meneguhkan tauhid ini tuan-tuan yang menjadi tunjang kepada keimanan ini tuan-tuan, pasakkan hati kita dengan satu kalimah yang disebut tadi sebagai afdal, sebagai sebaik-baik daripada cabang iman, iaitulah la ilaha illallah. Ni ucapan itu jangan tertinggal daripada setiap hari kehidupan kita. Itu mesti menjadi wirid yang wajib, zikir yang wajib setiap hari pada diri kita. Malah kita ucapkan dengan penuh penghayatan, dengan penuh pengertian. Ulama kata kita pasakkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah itu dalam hati kita tuan-tuan sekalian. Sehingga kita sedar kemudiannya bahawa memang tidak ada sekutu, tidak ada syarik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada apa-apa pun di samping Allah. Tidak ada apa-apa pun yang seiring dengan Allah. Tidak ada apa-apa pun yang setanding dan sebanding dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita nak lakukan, ini la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya Allah saja. Supaya kita tuan-tuan sekalian tak samakan Allah dengan yang lain. Tak samakan yang lain dengan Allah. Ataupun hari ini orang sebut jangan ditashbihkan. Jangan diserupakan Allah dengan apa pun. Jangan ada apa pun yang kita samakan, yang kita serupakan, yang kita tasbihkan pada Allah. Kerana tauhid kita itu menghendaki kita bahawa Allah itu tidak ada yang sama padanya. Sama ni sama ada, sama pada zatnya, sama pada sifat-sifat ketuhanannya, sama pada kekuasaannya, sama pada segala kehendaknya, sama pada perbuatan-perbuatan. Tak ada yang sama dengan perbuatan Allah. Kalau ini kehendak Allah, bukan kehendak yang lain. Kalau semua yang berlaku ini adalah perbuatan daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada campur tangan daripada perbuatan-perbuatan yang lain. Begitu juga ini tauhid kita. Sehingga tidak ada sembahan-sembahan lain selain daripada Allah. Tidak ada ketaatan yang mahu kita berikan kepada lain selain daripada Allah. Kita tidak akan memohon kepada yang lain selain daripada Allah. Kita tidak akan menyandarkan harapan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang yang kalau benar-benar teguh tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada pengharapannya kecuali pada Allah. Tidak ada lagi pada hidupnya kecuali Allah. Sebab itu kalau kita orang dulu agaknya kalau dia wirid zikir la ilaha illallah, afdalu zikri la ilaha illallah tu, antara yang disebut celah-celah tu talqinnya tu apa dia? La ma'buda illallah. Kan dia kata la ma'buda illallah, maknanya apa la ilaha illallah tu? Maknanya tak ada sembahan selain daripada Allah. Ma'bud tu makna ubudiyah. Aku tak nak jadi hamba kepada yang lain kecuali pada Allah. Aku hamba Allah, aku hamba Tuhan. Aku bukan hamba kamu, aku bukan hamba manusia. Aku bukan hamba raja, aku bukan hamba nafsu. Tidak, itu makna la ma'buda illallah. Lagi apa dia kata? La maqsuda illallah. Tidak ada maksud, tidak ada yang ditujukan, yang dikasatkan kecuali Allah. Ini untuk apa ni? Untuk Allah. Ni apa ni? Kerana apa? Kerana Allah, demi Allah. Semuanya untuk Allah. Sehingga akhirnya ni saya kata dia orang yang benar-benar teguh mantap tauhidnya, sehingga akhirnya la maujuda illallah. La maujuda illallah makna tak ada apa lagi dah selain daripada Allah. Tidak ada satu yang wujud lagi pun selain daripada Allah. Yang wujud hanyalah Allah. Kerana Allah itulah wujud yang hakiki. Wujud kita, wujud apa yang ada pada kita, wujud sekalian alam ini adalah wujud yang hanya diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila macam tu, orang yang tauhidnya teguh mantap ini, dia tak akan minta kecuali kepada Allah. Dia tak akan harap kecuali pada Allah. Dia tak akan takut kecuali pada Allah. Dia tak akan beramal kecuali untuk Allah Subhanahu wa taala. Dia tak akan bersusah payah tuan-tuan sekalian kecuali semua itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini tuan-tuan sekalian, ini antara yang mudah-mudahan mencetuskan usaha kita untuk menjaga agama, iaitu dalam bentuk menjaga iman kita dan meneguhkan tauhid kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Malah untuk ini ada doa-doa yang diajarkan oleh junjungan mulia kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah ada satu doa yang berkaitan dengan ini juga dalam sebuah ayat Al-Quran, iaitu doa yang sering kita bacakan, ayat 7 daripada surah Ali Imran.
Rabbana la tuzigh qulubana. Tuzigh ta zai ghain. Jangan tuzigh. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Wahai Tuhan kami, la tuzigh ni maknanya jangan engkau pesongkan. La tuzigh az-zaigh itu maknanya jangan engkau condongkan kami kepada kesesatan. Ba'da idh hadaitana, sesudah engkau memberi hidayah kepada kami. Wahab lana min ladunka rahmah, kurniakan kepada kami akan rahmat kasih-Mu ya Allah, innaka antal wahhab, engkaulah Tuhan yang maha pengurnia. Ada doa lagi yang diajar oleh Rasulullah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan At-Tabarani. Nabi kata apa? Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku di atas agamamu. Ni agama. Jangan kita tinggalkan agama. Jangan kita berpaling daripada agama. Satu hadis Nabi SAW yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim pula, Nabi kata Allahumma musarrifal qulub. Allahumma ya musarrifal qulub. Musarrif maknanya wahai Allah yang memaling-malingkan. Muqallib yang membolak-balik. Musarrif yang memaling-malingkan hati. Sarrif qulubana ala ta'atik. Palingkan hati kami, halakan hati kami ya Allah kepada mentaatimu. Jadi inilah insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu yang mudah-mudahan kita kata bukan sekadar menjadi ilmu, mencetus pengetahuan sahaja, tetapi mudah-mudahan Allah izinkan kita dengan taufiknya untuk mengamalkan dan mengusahakan ini. Tuan-tuan sekalian, sekali lagi tidak ada yang lebih penting pada kita kecuali agama kita. Jadi insya-Allah mudah-mudahan menjadi sesuatu yang bermanfaat pada kita semua, lebih-lebih lagi kepada yang bercakap ini. Mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk pertemuan kita yang berikutnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.